Iluutersuaq maannakkut unikkaajaartutit meeraaninniit pisimasut manna tikillugit. Tassa taanna autarniartiaaga hilattortungalu. Hilattortungalu tikiumammata ajoqersuiartortut siulliit tassa Kuutakkut. Auttasakkimaakkullu ilaquttalik ilaallugit. Taamannga 1909-mi naluersualeriga taamannga kiani utoqqannguaq ukiut autsauna kisitsiitigut naatsornera ingerlanneqartut. Taamannga periarfalukkuunga. Kisianni aamma sisamat eqqaanni ukioqarasueqqaanga ilaanni ilisimajunngiartartuugama. Ilisimalluarnisukkaqarlunga aammaluunniit sinigaangama. Taamannga Kuutakkut tikileqqaaragaata tuperminillu taamani aavassuummat piortut aamma aggusti aamma arnartinngitsorlu aamma juulimiluunniit naluersuiga. Umiarsuaq tikeqanersoq tappavunga Putseersuarmi. Pujuilersumigooq, taama oqarukkukkali, Kuuta atuakkiga taamaakkaluarpoq. Ullussuutinik. Uangattaaq taama inuuloqataallunga qimmersiortuaarluarama miaggorpaluttoq. Qimmersiit taama miaggorajussaammata umiarsuarmik suli takunnginnama pisortut nilliutissutut taama tuanngisaannarsimagukku. Qimmersuarmi miaggorpeerlulersaat inugguit taakku nunaqassuit arlariilissuugamik aamma utoqqit taginnaarakka assersuinnarli arfinillit imaluunniit arfineq-marluk imaluunniit qaangerlugit. Kisianni tallimaunngitsut qaangersimasorsuai. Nalunngikkikka perioqatikka utoqqaarutikka pinnguanngorateerartaramagukkit. Tassa tamakkua qitornai. Qimmersuarmi miaggorpalussut inugguit nipaarpaggualerisut aggersuaq umiarsuartorsuullutik. Qineqattaagukkaluunga umiarsuarmi suli takunnginnama umiarsuarluunniit qanoq ittuusoq nalullugu. Kisianni paavunga tamanna taassuma uummannaq qaqqarsuummata timersuup panna nuna issersuummat aksuarujussuaq ujarajussuartaqaranilu manissuinnarsuummat tappavunga. Tassa illersuaqqussama umiatsiluissamut tassa ullormut tikillugu. Arpagileqigalattaarlu ukuuralu aallarsimagukku angutiga aasiit kamattorissualugumi. Aamma kunuffarluni takujumaleqaneramiuk tikiaarsuummi aamma oqaloqateeqqaarluni arpagiarsuarmi ilannguta qimassinneqaluta. Ukuuralu tassa anaanaga. Maanimiut anaanatik taamannga ukuuminnik taagorsuummatigit ilaasa kisianni. Tappavunga peqatigisorsuuktarlu tamakku peqatigisorsuukka aamma aatta qitorngupaluit tagiortugaluaq tappavunga. Pujuerajaartorsuummat kisianni aatsaani ilisimajunngeqanersunga. Umiarsuarli alikkanngillugu. Aatsaat ilisimassaarniaruma. Usiniartorsuit. Umiarsuarmi takanannga umiannguarsimaaliortulaannarsiaraalukpakkuartut qisukkuit. Kassuttarpaluttuit una illuliuleqanerat taakkua ajoqersuiartortut. Taama aatsaat ilisimageqanermiunga. Aatsaat ilisimalermiunga. Illorsuup kanani illuliarsuup taassuma ineqanerma nammaa. Kanani killingani qallunaarsuallu inugguallu katersorsimaarsuit. Kunufaluk. Taamannga taagorsimagaat siulitta taama peqarnitta nalaani. Kunufaluk isiginnileriga kunufaluusoq siorliaq nalunngileqanerpugut. Takuleqqaarami aksuarpeqataarsimasoq. Sunaluunniit ukua oqarsimasoq tassalu kunufaluk. Kunufaluk isigeqqigaa taamannga inugguit qatinnguarsuarnik qallunaarsuallu inugguallu. Tassani oqaluttorsuup marlorsuup qallunaarsuarlu Aamma Kuutaklu tunuunni Kunuhuuklu Oqaluk torruak. Taama Kunuvaluk oqaluttaraangat Inughuit oqalukkuittaraangat paasitittarujussuit. Oqaasii paasinngitsoorikka kisianni tassa qularnanngitsumik oqarfigai. Ajoqersuisut massakkut tikiussani taakkua oqaatigai suliaggaat tamanna qanoq ingerlagussaq. Tamakkualu naaligiivittuppalummata suli ajoqeranngitsumik oqalluassaguttugit. Sapaatiusuni, sapaati tamakkua sapaatiusuni naaligiartoqaleraangat, naaligiartoqattaarlugit pisuusaartoq qularnanngitsumik. Kisianni tassa eqqoriarneqarlugu. Tamanna tassa eqqoriarneqarlugu oqaaseriarukkiga unikkaariarukkiga Kunuvaluk oqalugiarnaminersaanga Inughuit oqalukkuimmagit taamani paasitillugit taakkuni ajoqersuiartortunik. Oqalulussanianngimmat eqqoriarneqarlugu nalunanngitsoormat Inughuit taamani ajoqersuiartormanngitsoormata tassa taama paasitimagaa qanoq iliornissaat sapaatini imaluunniit ajoqersorneqarnissaat. Taanna siuleqatussuit pissuersugut alaqullugu aarnguartitsinialuusaarnersuartoraannguanut. Tassartarliu uunga qupanunnguamik aarnguararmimmiunga. Aamma sinnartuussiarlunga. Taava aammaluunniit issukkuliarlunga. Taava kia aatsaat ilisamiunngiarnermiunga. Aatsaat ilisammalermiunga naaligiartornersuunagu qallunaarsuillu Inughuillu naaligialeranersuut. Tussialeraangata tamakkua qavanngarniarsuit qallunaarsuillu tupiusukkuarmanga. Tussiartumik suli tusannginnama ajaajaartortut kisianni tusaqattaarukkit. Akueruk nuannersuleralunga tussialeranermata. Tussiarunngiaraangata ukueqqagaluarukku sulersoq tussiaqugaluartoq suna versertaarmiu aatsaat tamakkua tussiutit ilaat takiuaqqat ilaat naattinnguanik. Tamanna ilisammaartoqamajak. Kia taama Kunugguarsuit umiarsuarulliaalaarnermat oqalukpassuarallaramaarsuaq. Ima pisortuaqqai. Auaqqippat tikiaartorunga. Taava ajorraanngiiaartori ajorrautii ajaakka taavannga. Kisianni terianni amiinik qilalukkalu tuugaanganik ima pigunarramavoq taamani qularnanngitsumik. Katersereersamaniartui. Taava aulaqarluni taava aatsaat ilisamajunngilluinnarsimavoq. Aatsaat aulaqarmaleraangat naalagiartoqattalersugut tappavunga. Tusarnaarsuarmik tussiaqattaartut anaanama ukuuma tasioqattaarukkaanga. Uangattaaq naliisakka qassiit. Qaaqqutsiarlu aatsaat uuma ateqqalinngua inuutimik ateqarmat. Aamma illunnguaq kiutikka. Piniartunngorlutit inersimasunngorpit arlalippassuartigut ilisimasassarsiortunut angalaqataasarsimasutit. Taakku ulikkaariaratit. Naa. Taanna sivikitsunnguamik taatsiarlaa inerluarnaa perunaa. Akkapaluasa tassa taanna nuliartaaqqaa Kuutakkut kigvaat maaliviamik tagiorneqartoq. Qatanngutaraanngitsunik arnamik kisianni qatanngutaarsimagukkaluaq kisianni erniffiitsumik aatsaat. Massakkut taanna taakkua nuliarinngorsimagukku taamani massakkut kinguaartuorsuannguaq assullualluakkut auniilaa qaanaa taava Inughuit kisiat nakoornartut taava amerlasoorsuit akkaungasoq kinguaangi. Tassunga perunaa kiggisinnaariga. Kisianni tassa nuliaqalerninni aatsaat utertiartunga. Inullunguumattaarlu piginnaanngoraangama piniaqattalerama pinialluarsiqaama nuliartaarsimavunga natut nuliartaarlugu aatsaat anaanalik taanna anaanaraanngitsunga. Taava siullermik Uummannami katikkannarluta uunga nannortumut nunataaramahugut. Taamanikkannarluta aatta Innaanamut nunataarluta. Aamma Qaanaamut nunataarluta. Tassa taamannga Qaanaamiileratta 1930-mi. Paannguaq taamannga Hiulliit ataatsimieqqaarlutik ilaat taavani oqquani Paannguaq ilaasortaasoq aqqusaarami Qaanaamut oqarpoq piareeraqarlunga tassa sequneqaleqqaarpat februar naanngitsumi Canadamut angalarasunut ivarleriartunut ilagiartorlunga. Taamannga 1929-mi angalasut inuit pingasut tammaqqaaraangata suli taama ullormanut tikinneranngitsut naluneqanngitsut tassa Tuussikeq, Taanasikeq, Autta Avanersuarmioq, tusaamaarsuartaannik Kunooq Asmussen angalaqataminnga Canadamut aaqqissuaq ileeqqagaat pingasut inuit. Tikinngitsoorput tassa taavunga piareersalertarallartoq Paannguaq qinerneraminnga siornikiaq. Taavunga aarlertaramagu Canadamut. Aattaluunniit ikermi nannukkallaramiuk Nanortalissummut. Ilarsualarnarluunniit. Taava politeeqarpugut taakkua tikiamagut Akpuup qinnguanut taqqavunga. Ilerpaasissorsuarmik taqqavunga politeeqarpugut talissuami. Tassanngaanniit piareersaartarluta angalaqqavugut. Uuna Tunu aqqutaa Tunumik taaqattaamikku Agna Hiku Canadap ungataaniittoq. Taanna politeeqarput taakkua inukkuagiaq paaseqqaja ataa Cray Harbour taama taajukkuat. Taavani politeeqarpussuaq hillimmateqarpussuanngorsinnarnersoq taamannga inuit aqimaqaneraat inoqanngitsuaq tikiamagipput. Politiit taassuma Akpuuhaniittup oqaatigama tassaniittussooq taappuani pasinartorsinnginnatta tassa tamaunakkuaramagut. Taanna politiiup Akpuuhani, taanna politeeqarpussuaq Cray Harbourmiittoq. Taava takujamaqqagaa taakani hillimmatitalissuaq nalunnginnamiuk. Taakkulu angalasut taakaniittussooq qulaannginnami qimmeqarunngiaramagunik taakkuni uninngajaarsuummata ajorsaulissartaanngitsuummat taanna aamma tassa petroleum nerisassarparparpassuillu. Kisianni taakku peqqaukkalugut Autta. Kisianni Autta pasinartortaarsimanngitsoq. Taavalu politeertaamannga nuannaarunngikkaluarpoq kia nikalloqqumaaq. Nuannaarunngikkaluarluni taama. Taavunga angalaqqinngerlugu ungammut nuannarinngilerlugu peqqagaa taavani hillimmatitaqanngitsoormat. Kisianni tassani neriugeqqaaraluarmi hillimmaterpassuit tassaniimmata. Taamannga nannupassuartulluta. Nukappiannguaq taanna pisortarsuugami politeeq nutaaq taanna angalarappoq. Taavani suli ukioqanersoq. Pamikanik tamakkuninnga qimminik atortussaanik taquaramaqqajukkalaaq. Kisianni nukappiannguaq taquaramaqqaarpoq annikitsunnguuinermi ikittualaatsi ataasiaarutissanikluunniit aamma ulluni marlunni naammassigaanni. Tassa tamanna nanortuarsuarmik nalunnginnamiuk. Autta Cray Harbourmi taakani hillimmatitalissuarmik nalunngitsooramiuk. Taamannga angalagutta nannussamaarsuup qassit eqqaani aamma arfineq marluk arfineq pingasulluunniit eqqaani katillugit taanna tamaasa. Taamannga uteriaramagugut. Politeerlu taanna Autta uterialeratta qunnisamaarsuukkalaaq, kappiunnguukkalaaq, politeersuaq qunneqanngilaq taamannga. Nanorsuaq sermikkut majuappalunga aasiit nukappiannguaq malissamagipput. Una qimmersuit tamakku ilinnerulukkuami majuarnikuupput taamannga ungoqqeqanera sikukillianut. Ilinnera taamaakkajukkuami Soorlu qaqqamatuni majuartuukkami hikuma aqqasunniagaa. Tappavunga ungataannaani unguorlugu. Malunnialoqaneratigut politiit tumigut atuarunngiaqanerai qunneraluni. Miheeqqavuupput qujanartumik. Kisianni tassa tattoqajamaarugami. Qilangaajuleraluarmaarugami pillugu, pillugu. Kia, naakliortuga aqqunarmaarugami tuimigut. Hikorlugguaq nakkaqateqarneramiuk qunnersuup ilalugguga. Taama qilanniaraluaramiuk inuulluaqquatigut tahi puinnarluni ajuleraamiuk aavissunnaq. Taama, taamaalioqaanga atsiartoqarami taamani. Taamaalioqaanga taassuma nukappiannguuvalu, nukappiannguup. Oqalugiarpakkuaramaarua qallunaarpaluggujoqqulluakkaeqqinarsuarluni. Kia qitalersinnaramaarua qaartuleqarani. Qaa qilannialugu sapinngisaat tamaat. Uut toquit politiit taava aarlaatigaatigut politiit oqartulik toqoqqaatsit imaaliortuuarlugu. Kilersinarsuarluni. Kia taama qilakkuarmat amuaramaarukku annauteralugu. Taama angerlaramaarut taakku appuuhanut. Aksulluaq tamanani qikertaarukku timaani pikiuliuarru. Nunap assinganik taaneqarujussuaq taanna Kaatspiinamik. Tassa, tassaniittoqarmata umiarsuup qimagarsuangi taqqamunga politeeqarmut ingerlaliaraluarluni hikorsuarnik ajoquleqaneramiuk tassunga qimaerpakkuarnersoq. Autta tittagalisaqattaaramaarsuarnik nukappiannguaq taava aaleramiuk una niuertuusugut tassa faangaut siulittaasuannut. Qimuggerpagguit tassaneeqanersoq amerlasuulluarukku. Illiviarsuaq tassani qimagarsuit, sunarsuit, ulissuarmik ulilissuit. Peqanngeqaluillu. Una politiit qinoqanersoq inussuarnik atorniarluni tappavunga aggartortussani. Nuannaartuuleqaluta aatsaat aggartoqataaguallarnerani tassani angerlartukkuujuaraluarannut nuliaralu Inuit Nunaannut. Taavunga aarlaanngitsorunnut. Aatsaat tassani illunnguaq takoqqaja. Taassuma Kaatspiinap timaani. Imaattoq angisuunngitsunnguaq. Neriaggarnittani illiviarsuarni. Qitertuumi puulissuarni ilulilik. Una uaasa taamanersoq 1800-oqaraluarmalli angalasup naalagaa taanatitaa qallunaarsuinnguartarikani peqquaramaarsuummata. Qassikattunnguaq kisianni aamma pingasut umiarsuanngoqqaramagit tassani Kaatspiinami. Taava nuannaartuarsuarmik politeeq inussuit taamaalioqanermata tassannga Kaatspiinami tappavunga politeeqarfik isuartuusuaq. Kisianni ulluinnarni qunneralikkilua aputaugajupaluamik kisianni naammalluunngitsoq. Illiviit karserpassuit amerliarsuarsuit tappavunga peqanerai. Tappavunga malikkaqamaarsuit. Atuallakkamaarsuit illinersuaq manngertuinersuaq. Qimuggeraakkeraammerliorsuarnersoq. Taava tamaani aatsaat tapaartagallaramigut aamma aatsaat aggartuleqanermigit taamannga isumannguuttanngikkallarmat qallunaanilluunniit uulia kiappalaarutaassulluni. Aamma aatsaat nuannaartileqalulaakkersuaq tassa amerliorsuinnguup kisianni qimussiaartaartarissui. Tikiamaarsuup taakkua seqineq nillarsimagami. Tassa kisianni maaji ingerlattunngorsumagami. Februaari qiteqqunnera qaangitsiarnerani nunatsinni Qaanaami aallarsimalluta. Nuannaartorsuuvoq inussuit tikeqanermatigik taakku politeerpaasoq naluppaeqataalluni aatsaat arnaq. Politiit inoqutaata nulianga. Nuannaartorakkilluaq nuannaarsimasorsuuvoq inuppassuit aamma Natuup anaanaa ueqarami aatsaanngajoqqaarami peqataammata. Taava politiit oqarsimavoq aqagunnguamik iteratta. Kisianni tamakkerlugu qimukkit. Taanna taakku aamarutileriarniarmatigit. Oqarlueqqaakka. Taanna politeersuaq nalunanngitsoormat inuttut oqaluttorugami. Taavani Canadami inughuit akornanni politiinngoqattaqamaarugami Canadamiutut oqaluttorugami. Nalunanngilara tarranalerluni inuppassuarmi. Taava aqagunngormat aamarutileriaqqaarlugu tamarsuarta kisianni nungoqalugit. Tassalu angerlartukanngorluta. Qassinik sinitsaartut aamma marlunnik pingasunnik piareersalissaartarnerluta. Pisiniarluartarpunga taanna. Tupertaarlutalu inereersimasumik tingerlautissiarsuarmik issuugajaarsuarmik. Qallunaat tupiliarsuarmi sulersinnaanngitsugut tassa Canadamiut tupeqattaarsuarmi. Aatsali seqquutillunga. Tamanna anigasoq atunngitsumik. Aatsaat aallarpassuarnik soorlu tilbaakinik nerisassani sunaluunniit tiinik ugguutinik tassa qakorsuutinik allaluppassuarnillu pisoqaluta. Tassalu qernerikkuarlunga tamanna. Inughuit peqateeqqagut nuannaartulluta tamaanga. Nunataaratta taama neriartoqusallaarata uusuliullaarata imaluunniit tiiliullaarata kisianni nuannaarsuartortuarpalaarata qinersuarluta kiakkeqqaama. Taava taamaaginnaq tamaanga ingerlaqqagut. Tamanna isumakuluuteqqagaluarlunga nuliama anaana najorallarniarlugu. Natu anaanani najorallassammagu. Kisianni tamanna Siorapalummiit tamanngitsoormat qakortarsuarnik qilalugarmat tassa kisianni qernertanik qilalugaanngitsumik. Qaqortarsuaq tamakkua misigimasorsuummata taassuma qaannamik naavilinnarneq ajornartuummata. Unni anaanani najunngikkaluarniarmagu ukiorma takujaartuummagu. Qikertaasarpunga. Qaanaamiittussooqqagaluarluta una. Qaanaamiittussooqqagaluarluta tamanna nunaqatissagut tikinngitsoorsimavoq kiatak imagu qanermat. Tassa kuutsigitsikkut najummat uinga. Tikinngeqaangata kisinnguannut Qaanaamiisinnaannginnanut taqqamani qikertanik Kangerlussuarmut aullarsimavoq. Kuusakkut aullarsimalermatali tassa takkuunnanngitsumik ataaseqarneq takpiganiisaqattaarussammagu Illorsuarmi ailleqataagama. Takpigaangat Kangerlussuarmut tikisimavoq. Tassani itsaartartunut qikertarmiut tikisimammata malisarsimavagut. Nunarsuarmiortalikkaluartoq aatsaat qanittunnguami. Taama oqarlueqqamagukku Natu. Arlaat taakkua tikeqqaataappat malissajaarput. Ajua qikertanik takpigaat. Qikertanut pigatta tamanna akkiorujussuaq qilalugaarsimavoq. Qilalukka tamanna terliktorsuummata. Qajaannaq kisimi atorallarmat aatsaat qaannat amerlanngitsuummata. Tassami ilaanni kisinnguamik qajartoratsartunga ittullak taanna nunaqatiga angajulleruanni. Qilalukka kamasuutiorpianngitsuummata pisortut orsuit iittussuummata juuli naatsorsuummat. Imaluunniit juuni aallarteqqaarsuummat. Juuni ingerlatsuummat naatsorsuummat juuli qalleriartumik tamakkunani ulluni orsut tamakkua ikumalissuunngortartumik iiteqattaartumik. Aatsaat ukiariartoriaaleraangat kisianni iinnaarneraangat anginerpaamik tassa maanimiut orsunnanniaqattaarsimavoq tamakkuni qilalukkani. Aatsaat ukialermat, ukiariaalermat ittullak taanna naavilinniartunngorsimavoq. Uanga taama salaktoorlugu amerlasuullugu qilalugarsimavunga naaviseqqortaanngitsunik 40-unik inuulerama suli taama qilalugunngilaq naatsorsuartartuuku. Kangerluarsuarmiittunga aasam hiviorama Kangerluarsuarmiikkama aatsaat qilalugarsuaq naavileqattaarsimagaluarikka marlunngornermi 30 angoqattaarsimagaluarikka kisianni 40-nngorsimanngitsunik. Taamaammat kisianni qikertaneeqigama qilalugarsuaq nujuanngitsoorujussuummata pisortat 40-unik. 24-nngorramigit. Aap taqqaataani naloqaakka, nalunartuamik tamakkua aqqaamaorruamik. Anersaartiartut aqqaamaorruamik. Taava tassaniikkallartuta aatta. Nuu, aap taqqanerpinngunnaa. Aattoq Qaanaamut. Qaanaamut aattoq peqqammigut. Qaanaami hamagama, taamanga 1919-iminngaanniit 21 tikillugu. Ataataga taakani toqoqqasoq arnaggarpullu. Nunaahamineq inuusuttuulluni inertuni puigorneq ajornartumik imaluunniit taakku ilerpipperpianngikkaluarlugit. Aggersuaq nalunngisaq nuannaarugami tassani eqqartoramagu Qaanaami. Tassani aamma qalisertut aattoq ilaanni. Aattoq inuit arlariissut tassaneeqateeqqavikkit. Aattoq Palisersuakkut Jensi Olsenikkut tassaniilermata aattoq taamanga tassaneeqateeqqammat Qaanaami. Qinikkanut Faangeruimut ukiuni 22-ni ilaasortaaninni sulisimanerat unikkaaralaatsiarit. Ja. Taamanga Faangeruatoqartarmata. Ilannaarsaartuarniluartaramagu inatsisitalikkama soorlu mitertamakku uumanut imalugguineq peqquinnittuumata Kunuvalu inatsisiliarsuit aamma utoqqaallu maani Avaneqqorut tunngaviinnaat. Tassa tamakku naalaktuarniullugu peqqaakka kisianni ilaanni sunniugunngortarneraanga 1936-mi. Sunniugatsiartartoq qinerniaramagu 1927-mi. Taamanga suliluaalersamavunga ukiorpassuarni nunaqartaraluartunga tamaani taktaaq Siorapalummilu nunaqartaraluarama kisianni nunataarsamavunga Kangerluarsummut. Tassa suli Faangerup ilaasortaallunga. Sivisoorujussuarmik tappikaneeqalunga. Ukiut arlarinngoqalugit. Kisianni Faangerumik ilaasortaajunngilersamavunga nalunngillugu 1959-imi. Aattoq Siorapalummilu taamanga nuulluta kisianni tassa piniarfissaarunngeraangama piniarfiga Inukkuarnik ulikkaaleraangat 1953-imi Uummannarmiut Qaanaamut nuuppassuaraangata. Tassa qanittorujussuugami tappiannga Kangerluarsummit Qaanaamut. Nuussuteeqqajaat tamanna Siorapalummi pillunga. Tappikani taama aattoq kommunalbestyrelsimi aattoq qiniganngorramavunga 1971-iminngaanniit 75-imut. Tassa taakkua naammassillugit aattoq saniatigut suliaqalullunga. Kisianni una qaangeqigakku taatsiaria Kangerluarsummik kisianni amerlasuulluni atorluarsimammigu Faangerup kommuneqanngikkallarmat taamanga Faangerup Faangerup atoraluarmat assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsimavunga ima taagorsinnaajaqaakka tulleriissitaarlugit. Aattalu tappinnga sillimmaertisimavia qiortani, qiortani inulissuummata, Kangerlussuaq inulissuummat. Aatta Qaanaaq aasakkoq qajannguinnarmik tassa pisiniartoqartarmata ullut piniarfissukkaluatik asiutileqalugit avugarsuaq qajartorujuullugit Kangerlussuarmaniit, Kangerlussuarminngaanniit, qiortaninngaanniit tappavunga Siorapalumut. Qajannguassaq taamanga usinnguaginnia tassa pinnaktaarnialullugit. Taamanga pujortuliartaraanngilaaluarmat. Naa. Kisianni tassa taamanga sillimmatitaarlunilu pimmat. Sillimmateqarfittaartunnguullunilu siullermik. Pisiniarfittaaminerput pinngikkaluarmat. mikisunnguamik, sillimatiluinnannguamik. Atuleqqaarmat kiisa taanna assigiinnguaq iluaqutigineqarsimavoq. Tassa qamaniittarmiut qinngorpasissut Siorlu Qisertarmiut, Kangerlussuarmiut, Siorapalussiasseeramik Quinisormiullu. Tassunga Kangerluarsuinnarmi pisaleramik. Aatsaat taimannga ukiut taakkua ingerlaneranni. Soorlu imaattoq. Assigiinngitsunik atorluarsimavunga, ajoqiullungalu, niuertuullungalu, nakorsuullungalu, nappajuullungalu, faangalu ilaasortuullunga, piniartuullungalu. Tassa kisianni piulluarnarsimavunga, tassa aatsaat peruannguanik atuartitseqattaarlunga peqqaanga. Taama peqquneqarnera malillugu inuusuttuununniit. Kisianni taimannga soorunami Kangerluarsuarmileratta taama inuuneqarpiarsimanngitsukkaluunga ingerlatsutut qujavugut tamani Janisi Olsen uannut taama tunniussaa ingerlattuarnarsimagit nangeqqaartaarnarlugu. Taimannga oqaqqaartunga kiaperluutikka soqutigiunngiarnarsimaakka piniutikka. Piniussuakka taakkua qimmersueriarnartuit, qamutikka atsioriarnartuit. Taama qiviassaarlugit, hanivassiorlunga, ilaanni hanivaloqattaarukkaluarlunga. Qimmersuit sungiusarluarsuit taimannga anneeqqaikka, taimanngaanniit atoruit tamakku atoruitaakkit. Taanna eqqaanngitsuunnginneq, kingunissaanngitsuukkaluartoq taanna eqqaannginneq ajortuia. Ujarnartunik qimmeqarsuugaluarlunga silannaartorneq assiorneq nanorsuussuarnillu sungiusugarsuarnik nukilissuarnik assiorneq qamussuugusilluartoq assigiinngitsuunnginnaassuai. Pangalissinnaanngitsuunni uitiuni taama pissuinnartumik taanna soorlu ilimattautiga pigukku. Tassa taamaakkiuktut maani Avanersuarmi piniartuinniat soorlu atorfeqaleraangamik. Tamakkua piniutilik tassa annajartoqattaariat taama. Siornaak Avanersuarminngaanniit qaaqquneqarpusi Danmarkimut. Nuliallunatut. Sooruna qaaqquneqartutit? Tassa nersornersorneqalaarama taamannga qaaqqulaanga. Taama angasoqqaama 1980-imi. Tassa aprilip ingerlanerani qularnanngitsumik. Angasoqqaama taama oqartunga taavunga Danmarkiliaartunga nersorneroqasernerassigama taavani maajip tallimaani tassa Danmarkip anigisattaunera taamannga iluatsittuuttoq taanna. Taava soorunami tappivunga qangussumik aannerarsimavagut Natullu. Nuliara peqatigiussaaqqaakku pequteqquneqarmat. Qangussumik marluk atorlugit. Qaanaamillu aatsaat helikopterimi aaneqartuta Pituvimminngaanniit. Pituvimmi aatsaat taavunga Københavnimut. Taavani sivisulaartumik uninngaqqaagut ulloq taanna maajip tallimaa utaqqillugu angalaaqattaarluta taama. Paveqqiaatigut taassuma angalaqatinnaarsuatta Katja Vibe angallattuarsimagaatigut nalunngisutsinut tamaanga Pipalukkunnut allanullu soorlu aavilerisartukkunnullu taava aava tamaat aavi tamakkerlugu taanna aavilerisaq Tresi pingajussuami aamma Erik angut. Taakkua pulaarlugu peqqaagut. Aatsaat Nata. Taamannga ukiuni siullerni inuusukkallaarama anaanajutut isumaqarfigisimanerput uagut. Tassa Hannes Nielsenip nulianga Juumuugulluni Kuno Rasmussen qangali tamaanga tikisitakkaluunga. Aatsaat taanna pulaarsimammipput. Aatsaat katersugaasivissui assigiinngitsorsuit Canadamillu taamannga 1940 ingerlanerani pinnattaaminersugut uummassutut niaqquamartorsuit aamma nagguppassuit tuktut naggussugit niaqorpassuillu nanorsuillu niaqorsuit. Tassa Katja Vibe tamakkua niaqorsillugu katersuumaarlugit hunassanili kia Una taamaattumik malineqartarpunga oqaloqattaarlungaluunniit. Una ukua takoqqigalugit katersugaasivik illorsuarfiliunersuujuaniittut. Taava takulukkuaramaikka, taava takulukkuartaramaikka. Kialu taanna ulloq nalliutaalermat aaqqissuiluktutut oqaloqatigiloqattaaramaarsuaannga. Marluullugu nersornaaserneqalaarnuk tassa maajip tallimaani 1980-imi. Sivisoorsuarmillugu nakoqqamaneq taavani imaattoq nappaassuu aamma attuunnartarulluunniit akiuussutissanik nakorsaasiortumineq sivisoorsuarmillu nakorsaalluni taanna. Ajormi taanna takulluaramaga pulaaleqagatta. Tassa kunngi illorsuata eqqaalaannguarsuarani matorlunni maataava iinngiinnarluta kunngikkunni inukkaammerliorsuarmik aakkersuarsuarsuaq.